Namachumurelia undizi TV ngokwane nbene ase entunda yende ime yomuroberio bwensa kia ase omugani twanyete abera wikirana ime studio imambia bono astora wetu gusanga nere amange igoro yobochenu bumonu o ase igo imambi yabono nabo kwenda tubwati wetera ase nchira area yemitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asenseme YouTube Ndizi TV News wetera sumtandao ito www.ndizitv.net hotonyora chinsa emeronge bere nainye amatuko atano nabere ye wiki gabere ikirana ime studio ya Ndizi TV na bonko mwali bagalia bene abega utumanya amalie chainga kia kurukwa tutaracho chaka ase umurubiri kwa kire buya daktari wakire buya ana kwari ni bene ase umurubiri wensa kia imambia bono ambia mono asa marieta nkoroko happiness John Songo inje no mokonye o daktari okora dental assistant nyagitari kiye okoba bakora abokorerwaho nyagitari ekoroko Marine Dental Clinic egotoka gari amagacho akoroko gusi taro sabana kurigiri kamera asama gacha akoroko gusi Mwalimu Sako Plaza egorofa ya gatano omurangu room 46 no togotoka gabo. All right ere buya kigima ekirenga gito kimambia lero no kwanera igoro yobochenu bumunu totebyango obuyamboro byobo bwabantu kolenda omunu bosobochenu bumunu omunu mbiya gosibi hygiene yaye kobo safi mbiya gozingatia sengencho karogo kwana nabantu tonyoro munogo gotioka kwa baneri courage yo gokwana nabantu yes okay ekero tuchakere se okumurekera amaino tumanyango ntubwata amaino chi tofauti ao tumanyango amaino kiaya omwanya abantu abwate in terms of ntubwate amagegu nara yarabusia amainaya totebengo category nchiri chi amaino chiro amaino naro aya koroma motuga igakoroko ka ini incisors kana inaro ma premolars amolars nabo namayo yes okay tuchakire ase obochenu bwa maino nigo boguchakira omwana kare omoke tumanyango ekero omwana aromoke maunjuriri kiaya akobaga koba asa mainaye amaino omwana ngochakare komera korunse yarasokire mbiya gozingatia gochaka kumweti na gatamba kwa musibi biyeiga na macha mbwatuga korwabukara rino ryasokire biya gochaka obochenu umwana kwa mokonya kwa musibi getambeki nabo kanyana na se pharmacy ke kerestera chikemist nabo kanyaroro maino gasokire wakonyo mwana goko mu musibi kwa mokonya go brush karaki nire ibo metaba namba meti ko brush boka ya bokonya ko mokonya yes. All right seigo matinga abana mbaro konyoranga ekero bagukina amaino ngochakare kuguka ekenege ndukira kebonete ko buyo muibuli bose no wonjulia gocha kwara abaroro na inde inki yakoro kekera man agocha ikacha kakuguka you natural thing and lazima mwana arwa maino yakoro ku milk tooth aliko iboiru naro onongo ikere age achaka konyegera miaka 5 iga ndio mwana gochaka ari atanganete komera gochaka ari konyegera kanyegeire komoreta nyagitari gari twakurusere yes tari gento byokoboi natural thing gento kebekire na Nyasaye asmoro erino okoshed ari kwa bwertunaro okay konyoranga kero tu ari gukina nigo kor konyoranga erino lya beriri go nyegera omuibuli omanya gukuira nyomba aria
kwa bwatu amagoko kigima kwangusu amaino kwabo gokuruswa ntamanyenga ababuli mbara bandate kungusa abana babo amaino kini gitambo kerekia busemba bwenderete bagutarira kinyagicari nkiora gukonderanga ni nabo kuruska lakini anene mono buna birini kibiro nabo komoreta somo nyagitari igari nabo togokwanira omwana buya twamwebereri twamweta omwiboriera akomorasimisha omwana nkorusi ogokorobo agari togokwana buya twabekera omwana eriogo na torusi ariko ibubororo bonde. All right. Ere biyo mwanchumuri ni Ndizi TV mambi yabono ni goto endete gusanga nere happiness onsongo kurwa ase nyagitari ya Marine Dental Clinic ayo kendete utumanye amange igoro yobo chenu ubwa maino ase nekote binga na bugusanga na intuitera asumtandao o Facebook Ndizi TV News Digital sense media ya YouTube Ndizi TV News na wetera asumtandao ito www.ndizitv.net autonyora chinsa emirongo ebere na inye amatuko atano nabere ye wiki tobasa kuiruka na bugutuma amabulio ao nabera tokenga nobwato omuchando ogochandire bwa maino nobwato omwana ogo obwate omuchando bwa maino na bugusanga na intwe ase emambia yabono amabulio ao nekerengereri kiao asenge nchoni gotobwate omumanyi ole omanyete amangana arengete obochenu bwa maino ase emambia ya bono kwaba konyoranga ekero mwana abeire gagokina ngonyororenga amaino alia abeire gakurwa ochakire kwama amaina ya yabantu abanene atukorokanga permanent teeth tumanyango emiaka nerenga igo konyoranga amaina yo konyoranga abeire bono gakoera kigima bono ochakire kwama amaino yomonto omonene omwana kero iboiru amerira amaino goikera emiaka 5 mbaro bagochereru mbaro bagosuka keigo bone gotegemea koro emyaka 5 nari omwana agochaka amaina ikonyegera ari atanganite komera ake onyakorubuna amerete All right. Seigo ekero bono ngakikie bono wikira bono muntu bono obaga kwama amaino onzi ekiageranga tumanyango amaino narenga gochara abaso muntu liri agokina liri ari omwana kulendekera bero muntu monene ara amaino narenga ochaba kero mwana koiboru amaino nabera gochakanse limo likoroka inde lyabwati ake lyachele igoro igo une miaka konyagusuka amaino naro komerare kego kagosene miaka 5 iga konyoro mwana bata amaino 20 iga une miaka konyagukina na amaino naro gokinare atarachi komeronsi konyorara ari atanganete komera konyakurwara yande gako nyagonya ichorerani mbaro konyore gotegemea ne chibuna ore mbaro konyora no gokokine teiga ayamagego nara atarasoka ono kwabero manto manene amaino kobanaro tomanyete no tatitu All right. Karbono montabeire gagokina erabage gotokanga amaino arure tebenga omuntu ikire miaka 15 netatu bose 18 years obeire gako goka elineli ndibwate possibility yo gochukwa manainde muntu kinera bero muntu monene kere lino lya rure ndibwate nchirendelira amenainde kero akinera no anye liaki milik tuti lirio bwana liarure permanent ngo charire liamera kero liamerire tata yabonyora accident goseriru nande linde ndiyo likomera singe lirio bwana liarure lirio go permanent elibono ko bana liro libako gukwa onye liarure linde ndiri komera gatatu likomera litangani lya kabere libono permanent kiri arure
ndiri komera nande gototarira twakubikira ringaho. All right. Ono tumanyango mbintu kiebi anene mono bigocha beirira abantu kurwara ase amaino. Aya ko aso kurwara. First of all, hygiene. Ogotasibi. Amaino obonete gwasibi kabere kituko. Mambi na maragoba. Na maragoba ekamba nero tokoroka dental floss kero gwasibiri amainao eusieyo okonyete gatigati ya amaino kambe yo ekonyara korusio bochafu bori gatigati yeri no tochi gwasibiri ga wa brushire gatiga ige kambe ibone konyara ogosoiga yanyara komuso bochafu bori ase brush etari boikeri koko musaiga konyore usieyo yachire nendagere ebwatereto wanyetinyi ande gwasuka kogenderera igo nse na igoro. Yes, na kero ogosugwa ina circular manner. Nyeni iga mete tonarite gosugwa iga buna ori ogosibichianga. Okoenda ngora iga round ni motuga iga gwachakera kwenda round baka magera ande gwachanse round iga kwa buno ori ogozungusha akomoere ande gwachaime na igoroga iga ono gwasugwa iga cross flossing ya gokora maragoba manyete riri endagera yatigaire mono omuntu osiega kanete engabuna amaberere kwarurani mono tokonyora abeire namakonde ono kero endagera ria kogera areta awadudu bari bakuri amaino kwanyora amainao agochipuka no gochipuka okwo nkori gocha ngati rero gwatigire tosibeti mambi amaina chake ko chipuka basiko bane chingoro negento gekoire ngaki ama tokyo ayuyo otasuguete amaino gosareka akobenga kientambe atara yani ago chokoroki tugwasuguete yani erino ringomete erino neri nariuga ona rikobengaki yamaego chago chipuka ya koroki ngo akasibiri maina ya bia matokeo baadaye nono bia gosibi kuepusha amaino gochako kobane chingoro gokoruma. Okay, nkarenge di abantu abonete gusibia amaino abo mbaro konyoranga chinga kichia mambi gakobo kusibia amaino ragera akini dende era kolio chinza chia mambi okoligo ntamanyenga nkarengo umuntu abonete gusibia amaino abo nkabere ituko mambi kwaboke gwasibi na marokoba utarachikurara gwasibia amainao kwarara anemnevo nombo tuko nariako babube kero kwaragire omete monu tori gokwana tori gwakunamberi na butuko nari jams chiri active nari chi munore neriberera ono endagererie koreta abadudu ono butuko nari okonyora ju tori gokwana mbeo eri ko exchange ni yes tori gotuna mate at least mugasa bwo amatenini yara gotyo guys totigreta sekerengeke gyogosibia amaino mbaro konyoranga abagosibia amaina abo nebite mbaro bagosibia amaina abo chinchera tumanyango chincherechi chigosibia amaino nchirechi chinaende nchera engi yake gimanerelie enchere engi yake gima first of all brush konyora nchiro chire aina isato nere ria nkongu nere ere soft neyogo gatagati ere medium ono to advice kwa gore ko medium kero chikogore brush
otaranye kunora ririere nyiri teri gotwara risakara imase kumekeiri box ya eskari na bokorigere rigorari barigete medium hard yani enkongu na soft eri nyororo ono koireri yo bogatagati medium eyo etari enkongu etari nyororo eyunere okonyora gogotumia eri enkongu ririo gosigiki okonyora ogo affect chininti ono chininti chikonya gosuka chia expose kwerende emeri ono emeri eyuge kuoroka nario okonyora omonto akoigwa bokang'iti riria akonywa egente kekendu gose riria kia morero ono egego affect ono roots echo emeri eyo yachaka koba exposed so mbuya gotumia brush eyo bogatagati yes. Okay, mbara okonyora ng'a ase kinyorari mbari kunyara kugora chi brush okonyora ng'a bagochibatio emete yemeringamu baba bagwe sibia maino nero ntamanye ng'a nenchere ndonge go sibia maino abeke chumbi aso mutebwe meringamu ya ebegento kogora ne brush brush teri beinene ne shilingi 40 iga se pound inchiro kogicheri kire medium eyu einere choice engia yo kutumia yo gatagati tasibeti buya okonyora obochafu mboro bokonya kobeka kokonya konanterera ono wanya kuomerera ororo waba bune simiti no sugwane brush mboko rwaroro ono gari clinic yaitonto bwate machine yo gosibia maino nande mbia kwatarera omunyagitari kabere ase after 2 years kere baada ya miaka ebere wacha gwasibigu to machine ero tobwate gosibibu ya yago koro obochafu obo bwensi nande mbara okonyora babwate nini gum disease yani okonyora chininti chiko bimba barabu babwenerete bacha to mwaka basibibu ogotiga mono konya chininti chiko bimba amaino achaka koregea achaka agera kugoka ari boririnde tumanyango after how long umuntu abone tutumeke brush yatakire ayitumeka asige kakirenaki kero ko ototebenga nagorire brush rero imeti nyerenga nabe gutumukanyora ambaro kanyora nga kibagorire brush bagutumeka mbaka hsire bose egote tinkumanyanga ige kakirenaki umuntu abone tutumeke brush brush kero ko agorire obone tegwa change baada ya imeti itatu bara okonyora bagutumia bake brush ya isaransi yateneniga okonyora otumire baka yabeire mbuya gochenji baada ya emetienyi itatu watuguteyo kwagorenya mbere bakwe boringa brush ya nendo chinga teragota inkige kogera nchiko change brush na inde bose teragota brush ndo chinga nengimere yambiya gochenji baada ya emetinyi itatu na ororatera gota badere buninya kogiche emetinyi itatu yaerire ore ngawenya yes. All right. Tutikirete ase obochenu ubwa maino ekero omonto akobaga ko sibyo monuoye na maino kabwenete gusibye bose chinse mo chinde njiro chomonwa chibwendete gusibigwa ekero agusibya mainae kero na kweresa gwasibiga round iga ikoronse na gwakoreri oromeme nororo kochirore rwabugori obochafu bonante tororo ono gigwakorire go brush iga gwakorire noromeme kwarosa kisiko wasugwa noromeme naroro All right. Tutikirete ase engana erengete obochenu bwa maino tumanyango amarwire narariaya agocha ase amaine kero omonto atari kubwatia amachiko ali abwenderete kobaroro ase obochenu bwa maino kero tabwatete machiko yo gosibi
okonyora chininti chiko bimba gento gekoro conjunctivitis okobimba chininti kero gosugwa gwachaka korua manyinga amaino bano obochafu bori otazingatiete gosibi buya okonyora obochafu bori bwakwamiria buna esimiti rino bono riachaka koba riregeu riachaka konyegera narigochaka konyegera mwishoe nokorusi kwasirie rino alright naende ntubwate okobochoka kwa amaino inge ojakirira omonto okobochoka amaino ase gotwara chingoro ase amaino ane amano amaino aya amageko kobochoka diet chindagira tokoria echi chigwetere factory nini chire processed sugar ndagira chitumigete korosirwa na chisukari for example chisoda chibiskuiti bisuguti chisweets echio tari buya gutumia mono nabo gutumia ari moyo ande karo gwatumire gwakikisha karo wachemara gwabagwa kwa nyesugwa tari bobe gutumia nabo gutumia ari moyo tari ngati totumia chikeki echi nabo gutumia ngati tokoenda nyangi ekekero ogosekori ase ngecho ngari nongo serikali rikariae lakini gokwenda sibia maino yes alright ere buya kigima ntamanyenga kwaba gotebanga omonto sibia oromeme narorongorwara role bole bose ngekogera omonto abane to sibia oromeme esababu yae konye sibi kero kwarageire otobo chafu oromeme orore ase omonu oyo ono konyore ndagira nero gochia yana ntaiguru ono nero kero gwasibiri amaino biya nero gwasibi kwa rusi obo chafu obo nanteretase oromeme yes alright ere buya kigima kono ntubwate abana bagukina amariogo nare igogosibia amaino akira gwanza konyora nga gwanza kwanyora nga omwana ere kwa mwire riogo abeka gwisibia amaino chaka kulia riogo lili obo bemboro byobo bwabana kulia amarioga komera komera kero bono na kitogo teba omwana kwa mokonya gosugwa nayo komupimere riogo riri asaga brush kae kwa mwete rikero mwetereti mete riogo liko babuna epofu riuro ontagweka komera egwasi kwa mosibiga nayo agwanza nabo gutumia riogo rinde rionse nabo gutumia itheri rigwanza ria abana bene ria abantu abanene badiri togutumia ntu bakasa omwana nabo gutumia tubatume chandende yes alright kwabira okwanera chindagera ekyomonto arabe gakoria cyaba chikoirera amaino aye gusareka korinde nebinte binge birabikoirera boigo omonto gutwara amaino abwate obokuntu yangutora kwanira ngo abantu mbarokonyoranga babwate amaino aunchoretie erange konyoranga egari brown nekiorokelinga taralenda bochenu bwae mono amache naro bata chlorina ya namache naro metengo saliara amaino anyara wonchorerie ka achaka koba brown ibon tari bochenu na amache ali abwate riogo riri naro konyora agwa affecta mainayo nayo ase clinic geito ngokonya tole either gwacha twakora egento gekoro ku bleaching twa whiten ose twakora egento gekoro ku masking twakuoma twakubekera egento bune simiti twakuoma twagufunika mainaro chikaine white yes twara mechando yes iratukanga omonto oberega kuiborerwa chinse mochiriane moncha Rift Valley amaina abera gonchoria ekala korendere tataiti kuira getambukero kende gionsi gyogochia kurigia obokonywa asinyagitari obo bemboro byobo bogotwara amaina ibo so monto nabakwenda kumenya no amaina alikaya bwate kali go bokongboro obo senaki
bokonyora amaino ikerasa rigugo nakwendera gusarika. Yes. Mbuya gogocha twakobekera egento egekoro ku masking twagostu twago bleach. Yes, nayo orachore ido bleach gose obekera egento egekoro ku masking tokwame. Yes. Okay, tuteta singane yu abono eratuka nga omonto obeire gakolerwa bleaching obeire gago kolerwa ogosibigwa kwa maino naende achikogenda kunywa macharia obokongu bolimbo chikuirana naende bosekera asibigwe bono nachikunywa macharia okongboyo amachari solonga zabwate eriogo riri mete tari ng'ati bono kero kwasibigu wenda kwendera gutumia amachari bado ngo nabwate effects. Yes. Mbaro konyora nga riri bakoba bakurie mesi bose bakoba bakuri gento kere kungwa maine ga kuminyoka timaitinga na maina bere ga kokota bose no bochenu wa maino botari boronge obukenga no bochenu botari boronge. Yes. Mbuya gutarira omunyagitari ogokorera check up origereria amainao oyarora gose nare buya nakiare nakihari yawe erino omunyagitari oyara gogokonya what next. Advice. Alright, iratoka nga omonto obeire gago twara obokongu bwa maino bose mbaro konyora nga amaino akoba abere gago twara chingoro nkiba bwendereta gukora mono asokwene kinga amaina kumuati abwate ngoro nkiaboneta kore omochando buno onye rino riao riabochokire mbiya gutarira omunyagitari mbaro kanyora babwate ngoro ase rino lakini rino ndiri gwati oteba litarangati kakuna jantarira omunyagitari engoro eyubu no konyakonyetiga igo konyora bone go bwate ndagera yaso yanyakobosa rino engoro eri yanyakonenea nagekonenea ego ikase ninti definitely rino lasima likorome engoro eri mbuya gotutarira nkonye libitore material nchiro tokobeka ya twalifunika engoro eri tekobwa ase endagera ase gosoa yanyako ensi erino riri norore kangoro iga mbuya gotarira omunyagitari oribie engoro eri rino ndikogenderera kobochoka. Yes. Engana yende ntubwate ama kongwa manga ko bagakoretwa no gutasibia amaino bose gutu asobochenwa bwa maino ntubwate nga mbaro konyora nga riri bakunywe gente gekendo konyora nga amaino bakuba bakuigwa una kwa gikagoteba nga obokangiti nabo igo baba mbali ko ba comfortable kunywe gento kirekero oyo muchando kyo nende nchira kieye orabe gokonyo ogokonye mechande yo koigo obokangiti ningi ritanga ningi ko ra korete ngane obokangiti bogocha tatebe gwatumire brush enkong ya factory chininti ono kelchininti chaskire go chance okonyora emeri ekuoroka nemeri taribia kuoroka bone emeri erikere orogete nere kogera obo kangite bori bwacha nengoro eyo konyore kere gosoi obo kangiti wo kero bwakunanire nemeri eyo na nene mono mbaro banarete gutumia chindimu ne chindimu na chiro chiongo chachire chareto obo kangiti kero narete gutumia ovyo. Yes, ono bo kangiti obo bogo chagwasibigu eriogo ndiro togo gwaka igane gitari abu rigo ngokonya rire asobo kangiti obo nande ngo zibatore twakune kabu egere meriyo teba kiorogete yanya gwa tract obo kangiti obo karoko kunyo machamuriro amakindo
boigo ntubwate amarwaire ao buna oborwaire buri okonyora ng'a ase ebikobo bose gum disease ntamanye ng'a inki ekoba gekoreta amarwaire anga buna aya naende njera kieye orabe goko bweniwa gum disease echo echikoretwa n'obutasibi amaino kero tasibeti buya obuchafu buri bwakwamire ase amaino bono chininti chiachaka kobimba kero chiabimbire kero ogosibi chiarusia amanyinga yes okokonya emechando eyo bweninti kobimba n'ogosibigu kero gwasibigu ngochore kwabimbuka kwaba buya no bleeding eyuyo korwa amanyinga yanyara kwera kero gwasibigu gari nyagitari mashine arto gosibere kokonyere chininti otabimba Alright, ayo negati ali abantu bakoba bagwetera kulinde mbaro konyoranga liri bagotumeka ebichiko nigo akoba gakoigwa bororo lya gotumeka egichiko aso munuo yentamanye ng'a omuchando oyo norori obuse obu nensemo yobukanguti pia Alright. Okay, boigo mbarora nyore ng'a ekero barenge ase omonto onyora omubasokano kerabe kanyora omubasokano egati amaino abeire gakorwa tinkomanya ng'a nkiabwenderete abe gakora kero konyorire omubasokano nyomba buna boratereri otuomere osepara otuomere tu amaina ari kera anyegeire ngokora tore ngoyasiba tore negechanga anyara koira na gokong'a nare bono bochorigere ubu onyetara nyegera mono enchera nero togosiba totwara na wasiwasi kanyegeire tutarere togosibere within engakiga onyora amaina ari achakire koba amakong'o airanire buna arenge amakong'o yes Wanchumuliria Ondizi TV nigo twanyate gusanga nere umunyagitari Happiness kurwa Happiness onsongo kurwase eklinika ya Marine Dental Clinic yonede utumanye amange anamono igoro yobo chenu ubumonu ase nekakote bina bokonda utusanga na inchwe wetera asenchera yomtandao oito Facebook Ondizi TV News Digital Asense Media YouTube Ondizi TV News wetera sumtando ito www.ondizitv.net nenye amatuko atano nabere wikindo chingataisia misi bwakero jakuru na kuru niko tunde ndani Amos Martin niko ndani Ensakia from Saudi Arabia Klaus Nyakez good morning watching the show at Victor Omondo tuned in ndo chinga mwalimu Onchenge good morning St. Catherine's Academy Kyoge Kisi County niko ndani Dolphin Mura Job and Fred it feels good to be live and see each other wish my children parents friends and all fans of Ondizi TV without forgetting my enemies to have a peaceful day ahead and ochebo go unilo moja. Good morning to my dad Joseph Torori and from St. Andrews Kawa my brothers Wilfred Torori Dennis Torori wako pamoja maili mbili bila kusahau watoto wangu Stacy Bosibori Angel Gloria and my cousin Milton Moseti from Mogonchoro ambio kwena asubuhi njema egatia banga banda tuwatia ase muroberio wensakia emambi yabono kwa kwanera igoro yenchira eria yabantu kobekerwa amaino gokongiwa amaino naboigo kobekerwa amaino turakwanira ngo ense moyende elia terabenga omonto bera konyaro mubasokano naende ganetiko bekerwa amainande amaino naru omonto arabega kobekerwa kero kwanyorire omubasokano nabo kwa amaino eidanyegere osaru ose obuneke ejo eriuge riribwatete amaino kero kwarure ngo pekatore amainande toba na michando nakwachire koba nyarianza ngo pekatore amainande uya kero kwabunekire riuge eryo enchera nero togokonya ngo sibatore kero kwabunekire riuga na kero anyegeire ngo sibatore ne anyara kokong'a amainaga ya omonto abeire gakobekerwa tumanyango nabe gakoragira narose inkiabwenderete bose machiko kiabwenderete kubwatia ekarabekerwa amainayo
kero kwabekeirwo amaino ayo areche ina isato plastic teeth naro koroku bridge naro koroku implant ono gocha gari nyagitari tari ukorigereri mwagamba kwa tebibu kiobonete gosaye gwachorera onkiobonete ko korana amaino ayo nabo koragera naro nabo gosikana nabo gokwana naro tabwate mechando ende amaino ye plastic go mondo na bakoliro musi ya tari mono lakini bono gotunza nabo koragerera kero che aina amaino atari natural nabo ko karuto akubekeire daktari ngo koereserare amasharti no gochikoyatunza na kiobwenerete ko yarinda yes amaina ya nobe goko bosetora manyanga asa amaina ya igikakire na kyo muntu arabe naro busingo ikarare asa agoncholiwa ya ari goncholiwa kero kwa yarendire bya gokoire myaka emingi kero kwa bekeiru okoire myaka emingi yes tumanyango amainaya ndagera kechi muntu arabe gakuri kitari komoletera obokongo si ndagera bune kitwateba cie sukari ogwa avoid kwari limo igo na buna matunda iga biya korea matunda na yes ne sukari but ai natural kari buna sausage ono wari balanced diet amatunda yaiga yes alright ere buya kegima tutukirite ase ekirenga gyokumulekera obochenu bwa maino kigwate banga nigare ye plastic bono plastic boli ngosali kale boli kale ye plastic artificial ne rieta yes bono toro chitari aro ko ibore tunaro yes usigo nabwate bintu binga maina yande nabwate naroserie nchira arabwe kana buna yande aroseri buna tokorigereri ene kara yao yerino taringa ogocha tokobekere kara tofauti rino ryao kara bunere abo toko match rine rigocha muntu takomanya gose nobekere kabisa abantu mbare tokoja twaranga babwata maino abwate chichuma gatia ntamanyenga kitorali beke buya ntamanyenga ekeninki ekebako babako bekerwa ari na maridadi bona ko babosingikeri tumanyanga asubime kero kwaro riro muntu ne chichuma echo chichuma nchiro baro bagutaka bakubeka buno burembo konyoro muntu kerago seka shine ne chichuma nchiro togo sibira chikoro ku braces kero mbaro konyora maino ichororante monu agere kaine chichume chyo nacho kanyara go siberu amaina you with the time kwanyora anya chume chbon chikonya kongusa amaina ira na ira ini ababuya chichume chyo nero sababia yecho kanya chibangete chibanga ine kanya chiri chinyinge ine chigo konya kobeka maino aba eraini aba ngaine biyatagerekana turatebanga maino murembo mboro chuma mbaro bagutaka babekeru kariga gushine ono inategemea nererie murembo niyo yo korosia maino ayo agerekaine bali geti koronge ya maina abo gwabo tebanga na bakobekerwa chichumecho ekekakire na kyo muntu akukibeka na elinda kwena kinga na amaina yamanya kobaga korongea teraba ngomuntu obera wikirana obeire gakobekerwa chichumechi ekakire na ki arabe gakoira ataraba gako amanya gocha ko babona amaina abere gakorongea bunaboneta kero twakobekere braces chichumecho korongea maino
engaki kwero mwaka oyo mwega egotegemea ne case kero twakubekeire okonyara gocha tonya gocheki tonya gusuki igo bakasa kobera buya egotegemea ne case mara bakoria twango babe no bango lakini erenji no mwaka iga myaka ibirabo okonyara kwa iranire kwa maina arongeire abeiriraini nkora toro chikala nechi nyinge chie bintu biria chichume chimuntu akobekerwa nchire kobanga nigenga golden silver ntamanyenga bono enere lieye egocha banga neyo muntu origeti gochiko korwaliwa yuye chichuma konyara chire gold silver ine chio oborembo konyara omuntu abekeire seriri arura oteba obekero onayo gachora silver otagete gold otagete kulingana no gachora kwao all right Manchumureria Ondizi TV mambia bono nigotonete gosanga nere Daktari Happiness Nsongo gotumie atebia mangia nemono igoro yobo chenu bwa maino ao igoro yechinchira ao obwenete kulinda amaino ao kulinde abakenya bali ase chinse cheisiko inchira bene otumachi besa ngwetera ase ogotumia app ya tap send genda ase umtandao uri Google Play Store download app irikire tap send go tumeka promo code irikire Ndizi TV nigo asekira chibesa ogotumachire emerongo etano $5 emerongo etano $5 ebere okoba gukwiranirwa ase esimiao ngayaiga oratume chibesa echobe gukwiranirwa andetayo moroberio obene otumachibesa ngwetera ase umtandao o tap send download tumike otumachibesa chiao ase ntira bene elinda kwene kinga chibesa chiao ngoikachire inse cha Kenya ase ntira ya bene abuno tora chikwenda so mutimo komoke kolene tobe tokuirana na kwenda gusanga no mogenicho ase imambi ya bono. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send, send more, spend less. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igokiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au borengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobomanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town.
Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexes Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Omwantu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera aso twakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com. Voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule miezezeta vile vitamsukule nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokoreri ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abanco bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio eyo egosoka mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gokora bare live streaming na wigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingia ekyo kibosoka kibica chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya eyo erengia asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabiri yani 7th floor ibiyo mochiokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio, aiga utapenda. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana
yani customers kupitia biashara yao, nayo nashughulikia na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumurelia Ondizi TV ngokwali nubene ase entunda yende yomuroberio bwensakia astonde tusanga nomokonyi abo munyagichari ase klinikere kya Marine Dental Clinic ase abeire gagotumanyia amange anemono igoro yobo chenu wa maino aseneka watebinga nabokwendo tubwatia gwetera asumtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital asensemeria ya YouTube Ndizi TV News na wetera sumtandao ito www.ndizitv.net ausonyora chinsa mirongebere na inye amatuko 5 nabere je wiki naende na kwa bene happiness aswe moroberio bwensakia imambi jabono mbarako nyoranga ekero bako bakuragira nkuigubale obororo tinkomanyanga muchando kyo yorabe asamai kero okoragira amaina kubwatana kwa igubororo either nengoro ere gatigati yeno konyororo kwa igubororo goyerigereri no na sekerera ebieka kwanyora torochi ngoro yende lakini koromore korwore bororo kero kotakuna gatigati ya mainayu konyorora kangoro kebisete in between gabo asa mainayu bono mbiago chakwarigaririgo gabo tome bicha ebichanko molikere bakaime ya toroki onye ngoronero ebisete gati gabo. Yes. Okay, naende mbaro konyoranga amaino ni gakumwati tabwati ngoro lakini elino likumwati bororo sana agusinyukorara muchando kyorabe gukwira umuntu gwati gwana amaino konyora na bera be mechando ye amauga usengore yue bisekigete. Yes. All right. Asige kero umuntu akonyoranga amaino nkumwati ale inkiabwenrete abe gago kora kero amaina go gwati totiga baka gwati mbia wacha so munyagitari first of all ogokorera check up ndobwate service yo check up yani ukorigereri ne batara koroma totiga baka korome gwacha munyagitari ukorigereri oringo ya amaina o yarigereri na kiare go totiga baka koroma. Yes. All right, mbaro konyoranga boigo bagutumika amaliogo yogotindia ao timaitinga amaliogo yotindia na boigo ngochangiare ase obotumiki bwichi sigara emira nero ngochangiere ase gutwara bakongwa asa maino. Yes. Sigareri batende korokuta ekono konyora no konya botumie sigareri amaina konya bwoncho kekara muama achafuka igona bwate side effects wono abantu bo bagutumia abu mbaro batatige nabo bocha twagusibe. Yes. Okay, ntamanya barobu njira nero bala bagwesibinga nonyaga gutumike amalio gangabu nayo tabaka kumukorera bakongo karobo asibiri bochenu karo zingatieto bochenu tari koba na michando mono lakini karo kwa mire ne simiti yo bochafu bori lazima utare nyagitari togo sibini machine ya roro mbiyago sibimambi na maragoba
abange bagozingatia gosibi kwa mambi gwoka utuko abantu mbali gosibi nomo nomo bagopuza kinsa kyamarogoba gosibi montamanye tamainoka eke mambi agosibi lakini togo advice mambi na marogoba utaraswa kurara. Alright, tumanyango maetendo bwate ebimanyererio bikorokinga omonto yo twalira obokong'u ase obochenu bwaye bumunu nkiki kirabe korokinga symptoms kiechi korokinga encherore obokong'u bwao nobwate obokong'u ase omonugo nkiki imbimanyererio kiebyo. First of all, harufu. Rotara sibi maino gakintambe nini. Harufu erirasima ndagireri yakanire munu yabe no buchafu ubu konyora karo kwana abantu okurusia harufu embe na maino karo goseka bwate obuchafu bunanterete nande anene mono buchafu buri wachaka korom wazingatio korom oschininti chao cha bimba mono paka ya affect wachaka kubimba no enkorusko. Okay, engana enenagani kumanyanga amaroira yagochaba asomunu nanyare kwambukerirwa korwa asomonto oyo mocha soyo ndotebenga ororeri rwaito amaino niga otwatia ororeri rwaito ni wakonyoranga abantu nigo bobwate obokong'u bwa maino ase injera nero borweri buno bokwambukerirwa. Asororeri generation nini yunero roida maina na komera bwangu tari komera bya gusabwate disorder gete lakini okarokorero to asobochenu aroto goteba ngati generation koru senso koru nini kuno gutasibi kwao. Ntamanyenga kwabiro kwanera mange ntubwate amarwire akoretwa kubwatekana n'obochenu bwao narako bagakoretwa kubwatekana ne bacteria totebenga ne bacteria bose ebinyinyi biria byamarwire biro ntamanyenga obochenu bwa maino aro enjira nero arabe oborwire borabo koretwa nebinyinyi tebenga birasa omubiri. No gutasibia maino nande ngonyorore da robwata harufu lakini ekorukorunda harufu nere korukorunda nere riyo munu gutasibi sombi yabo chagotariro munyagitari okorora mwakwana ogocheki ogotebe. Alright, wakwanire mange kegima korende mbaro konyoranga okorusia limusuri talirigia bwabeire omuchando omunene limusuri litalirigia konyoranga nonyaga gusibyo mainae bado limusunde likorwa somunu inkiabwenda takore mbia gotariro munyagitari kako ibura limusuri rindi likwera totarere gari omunyagitari anyarika gukorigereri ko gusibigu ko gwakuneriogo neriogo gokorikeru maitwoshiga ngo muchando uyu naboranyare ko gusira mbara konyoranga abako baba konyoranga omuchando bugo kamuka boso kuoma ebikoba bose lipsa ntamanyenga oyu noro n'omuchando wobochenu bw'omuntu bose inkiye korete bintu binebyo. Yo buta muri ko bwatekana na bochenu bwa munu. Yes. Ngikira bikira umuntu gukamuka lips. Egotegemeitho borere mboro bwate goseke batari bochenu bwa munu. Alright, bono nagani okwanere igati yobokoreri moko bamokorwa buninyagitari. Obokoreri to gokora. Gokora tore check up. Check up no gocha korigererigu amainao gotarira omunyagitari akorigereri arore mainao mbiyare check up komobori nakimbo ente gosibi kobori tu amabori alliance pyo gwate igoro yogochenu bw'omuno omokwane kweresere arora amainao eyo check up tobwate ngosibitore ne machine ere bali clinic twagusibya mainons pibuya no mukanityo bono kobwate ryo bandiro togwaka
ngobeka tora amaino arwete ntoboyore riansa ngobeka tore rino ko ichori tore ama erino libochogete libwata kangoro mbeya gototarera twari ribi ndagera te kunyara kunyagosororo kunyakomente ngoro yabe yanenea na okobochoka nkoro konyara erino libochogete ligete ninti ebyo konyara nembo tukotori konyara korara kwentongero tokoroka root canal procedure bonto konyara gosegesa asemeri twasabusia emeri twarusia obuchafu twagokunekera erino liao abokonyara bwate erino liao monugabo ndirikorusia twagwechore abunekere engoro yaneneire okorumune erino na nkonyora ore erino liategete mono libwate engoro enene eriokorusibwa bono gocha daktari orore erino erio ororandia ndibwate engoro eriogoichorigu gose ndiriria ikire erino riasarekire ritanyare gokonyeka oankobeka tora amaina ayo agerekaine egento gekoroku braces chichuma echio gosibera tore amaina ayo agerekaine anyara koba korongeana kwaba yaberaine egento kende nkorusi tore erino riakoromire gocha tore twari rusi kwababia ngosona tore onye gwatumeire ngaboto gusona koroku stitching twagusona kwabwena kwababia onye kwanyora omubasokano ngosona tore jo iyo twagusibera yababia n'amaina ayo gwatumeire anyegeire kwatutarera twagusibera anyara gokonga ayana amakongo narenge ya bari batagete oborembo kwa gachuma kuga silver ka gold karago sekaiga anya gushine koromonu sekande kalito kobekaiga gakeigo ngokora tore pie service yeyo yes. Alright, erebuya kigima tumanyango ngai bara murigelio ndizitibye arabe gakobanyora naende chinza cyobokoreri bwino njire cheche togo tokaria magacho akorokugusi town Kisii town igaria magacho akorokugusi Mwalimu Sacco Plaza egorofenya igabu enchera yogosoa igetike emecheso ange n'amafuta akoroku Rubis petrol station egorofa namba 5 room ya 46 notogo tokabu toko igora gochakera Jumatatu baka Jumamosi gochakera Jumatatu baka Juma toko igora chinsa ibere chamambi baka chinsa sano nemone nusu chamarogoba ne sabato chinsa isato baka chinsa 10 Sunday torigo tokororo nechi namba chesimi nabo nkonyara ginkoba siminero waka kerotete kobori mechandende onsi kasekero gwasirire nabo konyara go waka watobori ngaitore ose kwanyiti kobate mechandende nabo konyara go gotoikera asi namba yesimi irenge namba yesimi namba yesimi ere 07 82 11 66 85. Alright, mbia mono sana suwikirana asistu bono tianko eli bagali olio mwelio liogusanga ekerengereri kyao kyo mwelio cha sumuriria Ondizi TV na boigo komwa obosemi bwao bwo mwelio ase imambi yabono obosemi ndabae tagaran ogo obochenu womun no bwamana sana
omunu nerokere gento kerota korera timono gobochanu togotwara noe freedom eri yogokwana asa abantu konyora abantu bagogotama eng'encho yaye ogotioka ase obochenu obo otakoreti buya okonyora amaino agochaka koboka wasinyuno ngoseka gosagwatia koe emechando yogotarara oboruru bono mbuya gosibi kwebukana na emechando yonsi ande gwatutarera omunyagitari onyara gokorigereri twagosibi ne chikadi na chirocho ngotumia tore NHIF ngotumia tore CAC ngotumia tore Seedquick ngotumia tore Minet ngotumia tore Kenya Alliance Kenya Airways ngotumia tore Jubilee Minet ngotumia tore UAP ngotumia tore Kenya Alliance AR Trident naboko na cash yes. Alright, ere buya kigima mbia mono asuikirana ase studio mambia bono tebali tukolio mwerio ntobe tukwarania ase Ndizi TV erinde obegogo semia omurigireria oito mwancho muri Ndizi TV nigo tobe tukosanga nomokonyi wo munyagitari wa maino ase enyagitari gitari ya Marine Dental Clinic oyubega tebia amangi anene mono igoro jobo chenu bwa maino ase ni mate nimbo tokosemerenga kwabere okwenyorera ekirenge kemo kirabege okwagachana konya ase obogima bwao askurene ntaebe ko baira nelimbia mono abutu abatoko bwaterana uchakira ase imambi ijarenge entambe Abigail Nyanchama ne robaga kwene kinga chibicha aboigona malio gebere ukira ase nchira jobo ikira no ase nsemo ya Freda aba gakonga libagali abende ndi kusanga no mogeni one imambi ijabono ase kolendo mwanchumuni Ndizi TV ki ya endo chinga etikere chiteke sana echikoraga chinsa isato chabono mambi abuno tola chikutabokeria omoroberi bwensakya ase mambi ijabono ase nkubaganeri lituko ligia no burelia obuya imya Ndizi TV na bwanzu bomusi twara lituko ligia Ndizi TV, ubwanzu bw'omugusi.